Gracias, Señor, porque en ti encontramos esperanza y propósitos en la vida. Gracias también por cuidar siempre de nosotros, por proteger nuestro hogar y a nuestros seres queridos, por los alimentos que nos brindas, por la certeza de tu compañía y por la bella promesa de que cada nuevo día será más próspero y bendecido.